Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗрлӗрен професси улӑштара-улӑштара ӗҫленӗ. Мӗн ачаран ӑна музыка питӗ килӗшнӗ пулсан та ҫамрӑк чухне вӑл ятарлӑ пӗлӳ илмешкӗн пӗр утӑм та тума хӑяймасть. Ҫапах тахҫанхи ӗмӗчӗ тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн пурнӑҫланӗ те унӑн. Паян Николай Орлов Чӑваш Республикинчи чи паллӑ баянистсенчен пӗри. Николай Орлов халӗ 73 ҫулта. Анчах вӑйпитти арҫын ватлӑха парӑнма шутламасть. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн унӑн чи ҫывӑх юлташӗ паян пулса тӑрать. Николай Николаевичӑн ачисем тахҫанах ура ҫине тӑнӑ, хальхи вӑхӑтра мӑнукӗсем ҫитӗнеҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн ҫемйине вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗвӗсем каласа савӑнтарать. Баянист пултарулӑх ҫулӗпе 2002-мӗш ҫултан ҫирӗппӗн утма пуҫланӑ. Вӑл кашни кун вӑхӑтне шеллемесӗр баян ҫинчи пускӑчсем ҫине пускаласа илемлӗ кӗвӗсем шӑрантарма вӗреннӗ. Тӑрӑшни ахаль пулман. Кӗске вӑхӑтрах вӑл профессионал шайӗнче выляма пуҫласа каять. Республика шайӗнчи конкурссенче малти вырӑнсене йышӑнать. Николай Орлов хамӑр хулара кӑна мар, республика тулашӗнчи конкурс-фестивальсене те майӗпен хутшӑнма пуҫлать. Унӑн портфолиойӗнче дипломсемпе хисеп хучӗсен шучӗ уйӑхсерен тенӗ пек ӳсе пуҫлать. Хусан, Чулхула, Питӗр, Мускав, Аҫтӑрхан хулисем тата ытти нумай-нумай ҫӗре кайса хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Ӳсӗмсене ҫак наградӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртекен конкурссен тӳрисем Николай Орловӑн ӑсталӑхне питӗ ҫӳллӗ хаксем панӑ. Талант умӗнче пуҫа пӗксе асӑнмалӑх ятарлӑ тетрадь ҫине хавхалантаракан сӑмахсем ҫырса хӑваракансен йышӗнче Питӗрти консерватори проректорӗ Олег Шаров, Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Имханицкий, Владимир Бондаренко профессор тата ытти паллӑ та сумлӑ ҫынсем. Тӳресене мӗнпе тӗлӗнтернӗ-ши ҫак баянист? Николай Орлов нота грамотине пӗлмесӗрех йывӑр та хӑйне евӗрлӗ хайлавсене калама пӗлет иккен. Значит, конкурсра Мана, значит, хвалить тунӑ. Даже хам не верится. Эп выляни пурне те килӗшнӗ. Пурте хавхаланса алӑ ҫупрӗҫ. Николай Орлов час-часах хӑйӗн юлташӗпе пӗрле Борис Быковпа концертсем йӗркелет. Вӗсем иккӗн сцена ҫине тухса тӗнчери чи паллӑ музыка хайлавӗсене калаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Борис Петрович ытларах хӑй кӗвӗленӗ юрӑсене шӑрантарма юратать. Шупашкар ҫинчен пьесӑна выляса каланӑ чух итлекенсем тӑван хулана тата та ытларах хисеплеме пуҫлаҫҫӗ. К огоньки, словно в звездном параде, Тихо плывут по ночной автостраде, Радуют взгляд монастырские фрески, К храму дорога в асфальтовом блеске Белых церквей купола. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев.